C. Pasah merupakan salah satu penyebab terputusnya ikatan suami istri. Lalu kemudian yang merupakan isi pertanyaan, kapan boleh dilakukan pasah dan siapakah yang menentukan boleh dengan tidaknya pasah? Salah satu daripada hukum yang ka berlaku bunoe untuk terjadi ikatan nikah dengan adalah dengan nikah, lalu dengan juga salah saboh daripada pemisahan dengan talak, juga na saboh yang kedua, yaitu juga dengan pasah. Apabila pasah juga merupakan salah satu daripada penyebab terputus ikatan antara suami dengan istri secara udeb, maka kapankah dan soe keuh yang berhak melakukan pasah dan pajan watée jih untuk jeuet dilakukan pasah? Demikian yang merupakan pertanyaan yang mudah-mudahan hasil jawaban teuk merupakan masukan kepada geutanyoe kalau bisa untuk menyatukan sebagaimana patra yang disampaikan oleh hasil rumusan atau hasil penyampaian daripada ureuëng yang pemberi materi. Hal nyoe karena Walid yang golom na, dan diawali daripada Walid untuk memberi jawaban, yaitu pajan dan soe nyang jeuet lakukan pasah. Kepada Walid, lôn tuan lakée dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Yang terhormat Abuya yang turut menghadiri acara muzakarah pada hari yang sangat amat berbahagia ini. Abu yang sahibul ma'had yang bertempat, dan para abu, baik dari abu di Kulintang, abu di Lamkawi, dan abu di Blanjrun, juga abi dari abi di Libong dan abi yang lain, begitu juga ayah dari ayah Cetrueng. Alhamdulillah, walhamdulillah, muzakarah kali ini komplit. Ubena tokoh-tokoh ulama yang karisma ka hadir, mulai dari Abuya sampai ke Walid-Walid. Karena tingkatannya that Abuya, karena ih Abuya, aneuk kalon. Hantom na Abuya beulakon keunoe. Ilôn padub goe lôn hadiri hana. Sabe-sabe kheun abu-abu. Nyoe abu hana kheun lé abu-abu, karena ka trang meudum kheun lé abu-abu nyoe. Abuya tingkat ateueh hadir. Di miyueb Abuya, abu hadir. Abu Damkawi, abu di Peureulak. Di miyueb abu, abi hadir Lhok Nibong. Di miyueb abi, ayah Cetrueng, u miyueb that Walid. Nyak keujeuet Walid, keuneulheueh empat peugah haba. Ya, karena wajar. Ya, tabalek, ya, karena wajar. Ka lheueh peugah lé Abuya, ka lheueh peugah lé abu, peugah lé abi, peugah lé ayah, nyoe hak Walid, troh giliran. Dan paling komplit uroe nyoe. Bunoe na dari Pak Gubernur, apa? Wakil Gubernur. Yang rencana geuh nyan kali nyoe waki. Ukeue mungkin jeuet keu gubernur, terserah. Hai tengok itu, hai ka geupeugah droe geuék. Geuék, silakan. Teuma nyan bak geutanyoe geuharab, itu lagèe haba bunoe pih, meunyoe can tapeuék, hana can pun tapeuék. Boh nyoe. Nyoe. Alhamdulillah, geudeungoe. Nyang bèk majanan, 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 no. Peue cit, audhan bi audhin, audhan bi audhin. Yadan bi yadin. Ya, meunan. Nyan. Jadi nyoe sekedar lôn jaga. Troh giliran ulôn tuan masalah pasah. Rujuk kali, arti rujuk kembali ke Ibu Pertiwi. Setelah lama bercerai, ada MoU, kembali ke Ibu Pertiwi. Ya, ka lheueh cre, watée ka lheueh cre, jén pih diwéh, gaséh leubeh nibak nyang ka. Barokon watée kalon muka ureuëng agam sang terburuk, terjahat, terjelek di dunia. Inan cit ureuëng inong, cit ureuëng agam, cit ureuëng inong terjelek. Watée ka lheueh taleuek, jén pih wéh, gaséh leubeh nibak nyang ka, ka lagak that-that lagoe nyan. Maka perlu pula kembali ke ibu pertiwi. Sudah kaseb, ya éh meulasah barokon. Ya éh lauteun, kembali ke ibu pertiwi. Hai peue lom mah. Teuma kiban cara-cara kembali ke ibu pertiwi, nyoe mantong na séh soh dari gurée geutanyoe. Nah, na geupeugah lumpoe gata lom lam linah kah lôn lom, na lôn deungoe isu-isu. Lôn woe bak gata lom, tiga tagala, ai tinong da woe ta lom, nyoe terserah. Nanti akan ada pertimbangan-pertimbangan. Inoe ka troh bak ulôn tuan pasah. Ya, nyan pasah. Peue arti pasah di? Nyoe kheueh peuceraian ureuëng inong ngon ureuëng agam. Kon deungon lafai taleuek, kon deungon lafai khuluk, tapi bukan semena-mena. Pasah disyariatkan untuk dafa' tadarur. Bék sampai meuinanya ureuëng inong sabe, geuneuk hanjeuet, maka geusyariatkan pasah bak ureuëng inong, bak ureuëng agam pih lagée haba nyan cit. Karena antara pasah ngon taleuek le that beda. Teuma Israel tuan hana peugah panyang supaya mat cepat. Pasah nyoe adalah bukan mudah. Dan pasah nyoe na sebab. Nyang pertama, watée takalon sebab nyoe, karena sebab kekurangan. Sebab keaiban yang tidak ada kemaafan dari pihak-pihak yang lain. Ureuëng agam ka meututoe sigoe saproe. Ureuëng agam iganyan ka lagée ureuëng inong. Ureuëng agam iganyan kira-kira jih ka peunyakét nyang tidak bisa diobati. Ha, nyoe na hak bak ureuëng agam ureuëng inong untuk geupasah. Meunan cit ureuëng agam, ureuëng inong nyang ka saban lagée ureuëng agam. Sebab-sebab pasah kana beuganyan, karena iganyan ka apan peukeuna peunyakét nyang hana dapat diobati dan hana rida galak iganyan, maka geusyariatkan lam pasah. Tetapi pasah nyang kedua, selain daripada pasah sebab aib yang tidak bisa diampuni oleh pihak yang lain, juga ada sebab pasah gasien lakoe daripada jeulamé, ha, daripada nafakah. Ban dipeuduek ureuëng inong sinan, nafakah han ibi. Nyoe basa gata nafakah lahé hana, nafakah baten tan. Ipeuom keudroe. Ipike ureuëng inong saba that-that. Karena ureuëng inong sabe na geubeuet, soe saba lakoe. Nyoe akan teuma syeuruga, teukeudi jeuet tasujut bak tapak lakoe, geusujut kaki ureuëng inong teungab keudroe. Sedangkan lakoe hana ibi nafakah, pakon gasien, kon han ibi gasien. Peue gasien droe? Hana useuha bak jih dan hana péng bak jih. Meuka-ka keu lagée nyan. Watée malam nonton keudroe, cok uroe. Watée malam jak nonton keudroe, jak main, keuneuk bak TV keudroe, nyan keunoe kana YouTube, ka iji tahu, cok uroe. Supaya bék meularat ureuëng inong jeuet hak ureuëng nyang pasah. Tapi deungon keuteuntuan. Boh pasah deungon sabab aéb ureuëng agam. Boh sabab pasah ngon sabab gasien lakoe, gasien ureuëng agam han ék jibri nafakah, tapi han jeuet pasah seucara tersendiri. Musti tanyoe adalah jak lapor bak KUA dan bak mahkamah syariah lewat jalur hakim. Geupareksa lé hakim pakon gata meunan masalah nyang paleng teusöm. Walaupun masalah nyang paleng teusöm, teupeu musti geuisbat lé hakim, bibit gata han dapat lé tabri nafakah keu ureuëng inong nyoe. Baru hakim inong bipasah deungon idin hakim atau hakim sendiri nyang pasah. Meunan cit gasien deungon nafakah. Han ék bi lé nafakah, lapor pada hakim. Maka hakim geupeutempo lhèe uroe, untông pih na nyang muphom teubiet meunyeuk-meunyeuk teuh na ié puwoe, uroe keupeuet han jadeh lé pasah. Uroe keupeuet, uroe keulhèe, piasa dua lhèe, teutap jih hana. Maka berpeluang untuk pasah. Maka oleh karena demikian, sesuai lagèe nyang lhèe, sebab-sebab boleh pasah, kureueng nafakah, han ék dibi nafakah, han ék bi nafakah nyang wajéb ateueh lakoe, dan meunajis karena ada keaiban yang tidak dimaafkan oleh pihak yang lain. Tapi dengan catatan, pasah nyoe lewat pengadilan. Han jeuet untuk pasah keudroe, pasah di gampông, han jeuet pakon, karena nyan masalah akan berentetan. Maka kesimpulan bak ulôn tuan, pasah nikah, apapun alasannya yang dibolehkan, mesti pasah nikah itu adalah lewat pengadilan atau lewat kadhi jikheun. Apabila kadhi ka geuasese ka pasah, siap. Oh, hana kadhi, lewat muhakkam. Hana muhakkam dan kadhi, nyoe na saboh peundapat nyang lucut that-that. Adalah bisa pasah dua, tapi nyoe hana bak nyoe karena nanggroe nyoe na kadhi. Maka hana peureulèe tapeugah ata-ata nyan, tapeugah mantong karena nyoe nanggroe nyoe na kadhi, na mahkamah syariah, apapun apa saja alasan untuk pasah mesti lewat jalur pengadilan. Nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, meunurot lagèe nyang tuan perdapatkan dalam kitab-kitab adalah dengan keputusan kadhi tidak boleh pasah secara istiqlal, yakni dengan hana ban dilapor atau hana diba peukara nyan bak hakim. Terima kasih dan leubeh dan kureueng tuan lakèe meu'ah dan adanya sekedar pendapat Teungku. Na teukeudi na mukhalafah silakan, silakan dan tuan hana nyoe jangan nyoe pendapat tu akan dirumuskan oleh tim perumus. Dan masalah pasah nyoe, biasalah tuan ka lheueh pernah dibahaskan di sinoe cit. Di Paya Pasi cit masalah pasah nyoe. Ma boleh hana teuingat panitia tanyoe pu, karena masalah nyoe ka halom keukeun gohlom na geuinventarisir atau gohlom buku. Nyoe ka lheueh na masalah keputusan masalah pasah ka bu, ka bu. Ka lheueh na tanyoe. Jadi tanyoe sampai hana tu'oh lé, tapi tabuat tasot tapi. Nyoe adalah kritikan tuan bacut kami bilang. Hai panitia, kalon kok nyang ka huköm nyang kana bèk lé. Lôn that-that nyang peureulèe tamusyawarah. Nah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sidang jamaah yang terhormat, sesuai dengan poin inti pertanyaan, kapan boleh dan siapa yang melakukan, bandua dua tersebut adalah Walid ka nyatakan, yaitu apabila terdapat satu kemudaratan yang hana mungkin bersabar ureueng inong atau meureumpok satu keaiban nyang meunurot syarak lagèe nyan aib ka geuizin, itu adalah telah datang dan kana memenuhi syarat ka jeuet, tinggai geutem ngon han. Apabila ka jeuet, bukan dalam arti kata begitu jeuet, begitu boleh pasah, tetapi adalah subut nyang ka subut syarat harus geuisbat lé hakim. Maka hal nyang demikian lôn tuan rasa sesuai dengan jawaban ilèe thon nyang ka likot sigoe lheueh juga demikian. Artinya barang nyang ka sabit harôh geupeuisbat. Artinya harôh sabit nyan subut adalah barang nyan kana, tetapi adalah untuk secara hukum jih geukheun nyoe ka barang nyang kana nyan bit nyan ka jeuet keuna. Itu adalah oleh hakim. Karenanya, barang nyang kana han jeuet bertindak sendiri-sendiri, sehingga barang tersebut harus talewatkan, talimpahkan melalui jalur aturan, yaitu harus meuikat dengan hakim atau meuikat dengan kadhi atau meuikat dengan memang nyang hak menangani persoalan perceraian, kon hak persoalan dengan pernikahan. Karena nyang hak pernikahan melalui kantô KUA, sedangkan nyang hak perceraian kon melalui kantô KUA, tetapi na jalur nyang laén. Demikian untuk yang pertama disampaikan oleh Walid. Lôn tuan rasa hal tersebut adalah merupakan penyampaian nyang ka disampaikan lé Walid. Sedikit bacut teuk sebagai yang kedua mantong tambahan, meunyoe na tambahan, meunyoe hana tambahan berarti selesailah masalah nyang keulhèe, persoalan pasah, pajan jeuet dan bak soe jeuet telah dijawab lé Walid. Untuk berikutnya, mari juga geutanyoe tamong dan geutanyoe saksikan. Kalau na tambahan, kalau hana tambahan adalah ka lagèe nyan mantong, bak Abi lôn ibong bacut teuk. Alhamdulillah dan terima kasih kepada Abu. Tuan kan menambah Kiban lôn tambah atra gurée. Ya. Walaupun peugah lé Abu, lé Walid bunoe gaya nyang terakhir, nyoe suatu hal tadarruk bagi Walid. Karena lôn tuan beuet bak Walid 7 thon watée Samalanga, dari glah 1 sampai glah 7. Jadi alhamdulillah, cuma dalam hal nyoe ka neulakée lé Abu Belanjrun. Baiklah, lôn tuan kalon dalam ibarat kitab yang berkenaan dengan apabila diperdapatkan oleh suami dan istri tentang keaiban, keaiban nyoe na nyang dari pihak bersama, artinya na bak ureuëng inong dan na bak ureuëng agam, yaitu tentang jazam, baras, junun, ya, pungo dan sebagainya. Kemudian yang sifatnya khusus keaiban pada ureuëng inong, terjadi retak, ya, retak nyan adalah teudo dengan asoe, tatkala karena ka meulungkée dalam nyan. Nah, jadi nyan khusus bak ureuëng inong. Adapun meunyoe bak ureuëng agam termasuk juga lagée nyang peugah lé Abu, lé Walid, dan termasuk persoalan yang sangat aib, terjadi jab, ya, rata ataupun saboh teuk yang dinamakan dengan anin, leumoh. Jadi dalam hal tersebut, watée kalon bahwa sesungguhnya apabila lé suami istri geuperdapatkan nyan, terjadi hal yang demikian, nyan na hak untuk geupasah. Oh, hana geupasah, hana masalah. Tapi na hak untuk pasah. Dan bahkan pasah nyan hukum jih dengan segera. Kemudian, meunyoe terjadi persoalan yang kejadian dudoe, nyoe nyang biasa, karena na tujuan-tujuan laén daripada ureuëng inong, mungkin karena deuh nyang leubeh hayeue lom, sehingga persoalan yang terjadi di lapangan takalon. Terjadi di lapangan ureuëng inong, tapi ureuëng inong daerah nyoe hom, na daerah-daerah laén. Jadi apabila terjadi anin, leumoh, ya, daripada ureuëng agam, pada mulanya di gobnyan biasa-biasa, ya, cuma aneuk kadang-kadang nyang hana dan sebagainya. Sehingga oleh gobnyan geulakukan pasah di kemudian hari. Nyoe meunyoe salah nanti na Walid, na Abu, Mbak. Nyan apabila geujadikan pasah untuk kelanjutan daripada nyan, sementara awai hana nyan. Ya, hana anin, dudoe baru terjadi anin. Maka dalam hal nyan, ya, geupeugah, lôn tuan kalon dalam sebuah kitab, bahwa itu adalah sesuatu perbuatan yang salah. Artinya hana sah pasah ureuëng inong nyan. Ya, hana sah pasah, sekalipun bunoe Walid ka neupeugah bék menderita sepanjang masa. Ha, jadi hana sah, masalah nyan hana saban dengan masalah-masalah yang lain. Sehingga apabila geupasah hana sah, terjadi di ureuëng inong nyan geumeukawin dengan agam laén. Ha, nyoe terus menerus gobnyan berada dalam keadaan hana sah nikah. Jadi dalam hal nyoe berhati-hati persoalan masalah pasah nyoe, bék sampai kejadian pasah bak watée akhé. Artinya watée ka hana siap lé. Jadi dalam hal yang kecuali persoalan-persoalan yang lain. Ya, jadi lôn rasa nyoe sebagai tambahan, meunyoe salah geupeubeutôi lé Walid. Ya, meunan kira-kira, leubeh dan kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Cuma adalah umum nyang na dalam jawaban Walid, neupeukait bacut, neupeutakhsis bacut oleh Abi Lhok Nibong. Andai kata salah satu daripada penyebab jeuet pasah hana lé kemampuan memenuhi aturan yang terjadi daripada pihak sang suami, lalu barang yang hana mampu nyan na yang kaitan dengan nafkah biasa dan na yang kaitan dengan nafkah yang kon biasa. Apabila memang nafkah yang kon biasa di ujong nyata hai lé, nampak-nampak jih juga itu bék bersabar dan bék bertahan di ateueh darar, sehingga barang tersebut ingin disampaikan kepada hak sampai, yaitu melalui hakim. Bila hakim ka geuakui nyoe, meunyoe secara pertama awai bunoe lagée-lagée hakim ka na geutentukan nyoe bit sebut dan hak peunoh. Tetapi adalah lagée-lagée kaitan nyang disampaikan lé Abi, nyoe barang lagée nyoe mungkin adalah nyang akhé hanjeuet meunan dilée. Pakon? Dikarenakan karena kon barang nyan adalah bawaan, tetapi barang tersebut adalah barang kebetulan datang kemudian. Harus penuh perhitungan dan harus penuh hati-hati. Bila cit terjadi, meunyoe nyan hanjeuet keulasan, sama dengan pasah belum datang watée. Mungkin ini adalah yang kedua daripada jawaban daripada Abi. Untuk menentukan barang yang mengkait dengan barang yang mutlak, mungkin bacut teuk tambahan daripada Abi, daripada ayah di Seutrueng. Apakah tambahan Abi memang ka lheueh na tambahan, na tambahan laén, atau memang tambahan Abi itu merupakan juga salah satu daripada hak yang perlu tentukan untuk penambahan ateueh penyampaian Walid di Mesir Raya? Kepada ayah Seutrueng, lôn tuan lakée dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan rasa masalah pasah ka leubeh jeulaih, teuma lantaran Abu di Blang Jruen lakée tambahan bak lôn tuan. Lôn tuan kalon dalam cerita lôn tuan, untuk meutamah nyan ka leubeh nyang kana. Ubit that. Cuma bit pih meunan na cit tambahan, yaitu masalah gasien lakoe. Jadi jeuet pasah di antara sebab laén adalah gasien lakoe. Meunyoe lakoe ka gasien, nyan nyang peurtama di dalam kitab geupeugah keu geuyue pasah laju. Nyang peurtama, fa in saburat sarat dinan alaihi. Jadi nyang peurtama, meunyoe ureuëng inong geutem saba, nyan nafakah lakoe ateueh ureuëng inong nyan jeuet keu utang. Jadi nyang lahé nyang leubeh gét geusaba ilée. Jadi bék umpan gasien lakoe aju, lakée pasah aju bagah-bagah, saba ilée. Tapi meunyoe ka lheueh tasaba, nyan atra nyang jeuet keu utang nyan han jeuet tapasah deungon nafakah nyan. Nafakah han seb ukeue baru jeuet pasah lom. Nafakah nyang kana nyan han jeuet. Nyan gasien nyang ibarat lam kitab. Adapun beurmula lakoe kaya, maka niscaya han jeuet tapasah walau han geutem bri nafakah. Jadi mana nafakah hana saban lagée i'sar. Lakoe han geubri nafakah keu peurumoh, pih harta keuna. Nyoe teuhadab ureuëng inong han jeuet pasah. Pakriban cit geujak bak hakim geuyue peubloe harta jih untuk bri nafakah gobnyan, baik hadir lakoe nyan ataupun lakoe nyan ka gaib, nyang keujeuet kheun berdasarkan pendapat yang muktamad. Nyang keujeuet geukheun di pendapat yang muktamad, wal asahu alla fasakha biman'i musirin hadara aw ghaba. Pendapat yang muktamad bahwa sunggoh han jeuet pasah lé ureuëng inong deungon sabab han ibi nafakah lé lakoe nyang kaya, boh jih di gampông, boh jih di rantau. Nyang keujeuet keu lagée haba gurée geutanyoe bersama, Abu Walid Ummul Aiman neupeugah pasah nyoe harus bak kadhi. Sabab pakon? Kadhi nyang teupeue syarat pasah. Bék tapasah aju keudroe, meusiat geubi harta tapasah aju keudroe teuh. Jadi deungon tajak bak hakim, bak kadhi ka geuteupeue masalah peue droeneuh hana ibi. Oh, hana ibi han jeuet pasah. Nah, jadi han jeuet tacok tindakan keudroe teuh. Nah, walaupun na cara-cara nyang jeuet geupasah keudroe geuh. Nah, nyan bagi ureuëng-ureuëng beuet, nyang geubeuet teungoh peupanyang-panyang, han jeuet na sinoe sabab han jeulaih. Hana pat teumanyong, hana pat peujeulaih jih, han jeuet peugah ilée. Ya, maka oh na bak lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dengan na tambahan penjelasan dari ayah, maka peue atra nyang na secara hana lom na terkait mantong secara mutlak atau mantong secara umum, dengan na tambahan-tambahan, maka kalimat adalah pasah nyan pajan watée apabila na tanda-tanda nyang jeuet keu mudarat dan keu aib, tetapi tanda tersebut harôh geuakui lé hakim. Meuantaranya adalah bak hi ka jeuet keu tanda, tapi di hakim geukheun nyan gohlom jeuet pakai keu tanda. Maka dengan karena nyan, Melakukan pasah dengan gohlom geumaklumi lé hakim, tanda ka na, pakék tanda gohlom cit.